Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarasarita tayo anapauluan. Idi nagsakit ni Wang-ik Anwang. Katulungan nila kay Amson, tinwang, kanti kabalyo na, tapno mailako na dagiti mula na. Adayo iti balayda, ti ili, apangilaklakwan na kadagiti nateng na. Katno ado ti nateng nga ilako na, danwang kan kabalyo ti itugot na, tapno awitenda dagiti nateng na. Malaksid ngamin nga adayo ti ili, napitak kan kabatbato ti pagnaan. Uray da kabalyo kanwang, permi amarigatan da. Iti may nga aldaw, kat. Nagdagsan da ito'y awit ko, Nwang. Nadaragdagsan da ito'y awit ko. Karots kan sayo ti dagiti awit ko. Sika, ugkot lang ti awit mo, agreklamo ka. Pag inanaan da tamat kumaan nila kay Amson. Saan ka di akain inanatala? Kaya't kumanan tag inana. Ano sa mon, kabalyo? Asidag tayon, ijay ili. Nalakom amin ang dagiti nateng lakay. Wala. Kita ang tinaglakwa. Ay na, nagbunga matlaangan tirigat ta nagmulmula lakay. Iawat ko amin kan katay, gatang mo kadagiti masapsapol tayo dito'y balay. Agudungak, tapno gumatangak iti asukar kan kape, kan dadumapay. Gumatang ka ba't iti chinilas tan? Tanay, daanan dagiti chinilas ta. Ay, wan kayam. Nagbiit nga iming pista tinilas mau. Kasanaw, kanayo na magmag na ngagpailay. Aywan, ayan dagitay tarakan mo lakay. Ay, inlinong ko. Ay, inikamot la iti kananda. Ado ati inted kaw. Danumdangay. Kasi digmat ije waeg apag hinumanda. Nasaya at tapno mapreskwan dalakay. Kamusta ti panagpailiyo, anak ko Anwang? Nabanugak manan unay, inapanwang. Ngam anyang arot, kasta talaga tibiyag tayo. Agan anos kalaeng, anak ko Anwang. Saan abali, tanawad-wad matimakan, ngayit itod nila kay Amson kada kami, kan ni kabalyo. Wan, anak ko, iso nga agan anos kalakra. Apay anak kami suot kamanan, kabalyo. Marurudak. Si kakit di mat. Inal daw latan, basta makita ka, nagado ti reklamom. Kasano ajak agreklamo. Ag subli-subli kami inagpaili. Makapanog. Kastamat at talaga ti trabahom. Ti agitulod iti karga nila kay Amson. Apay nga agreklamo ka ngay, idinto ta kadwamat ni Nwang. Tiyak kaya't tiagawit iti nadagsun. Nagsakit ti bukot ko. Pati sakak na sakit amagmag na. Oray pay agreklamo ka, awan maaramidam. Di ka katagyaman, ta makatultulong ka kanila kay Amson. Basta marurudak. Anya nga rod nga iti kayat mo nga aramidan. Agis istambay laptan. Nagdagsan manon ti karga. Nadagsan ka di dayta. Kagudwa ka pan lang, apit say. Nadagsan. Kitang dada iti likodak. 5 asako a patatas. Saan abalikon ka? Tanabak bakod ka ngum siya.
Sakayakan kan kabalyo. Adan adim magsunti kargak. Nagsakit ti bukot ko. Hey! Magnakan kabalyo. Jak samutan mayadang dagiti sakak. Aginana tayo kumamutan Aginana, nakamanupay lang nga adang. Aginanan ti ibagbagam. Nagtagsan nila kay Amson. Pinagsardong naka nila kay Amson. Baba, kanina na tayo bay. Ay, Bait na. baglakit din. Tanakarik na daytoy alakay. Mala, agarab kayo upay. Kan uminom kayo iti danom. Imomot kanan amin day tabalon taaro at Mabisinak nga road. Hapay kumalap dan nakamangan. ibat dyan na agpada talang met anabanom. Imo kanan day tapara kanyak. Mga anak lataw. Kita tikastang ugalim kabalyo. Tikayat mo si kalang timangmangan. Saan anasaya at dayta. Hoy, nasapa kayo anak kaawid ita, kabalyo. Nasa pangamin anak kalako nila kay Amson. Apay akasla na banbanog ka. Talagamot ngamin anabano ka. Agreklamo ka manan. Apay ngay ninwang. Saan mat nga agreklamo? Isu basta siya nabano ka. Ay, awan pa'y aldaw. Asaan ka ang nagreklamo? Reklamador ka talaga. Saka Sara ipos ken rupa. Saka Unay kan anak ko anwang. Uray na banok ka. Agkan kanta kapailaan. pangikat iti bannog ti panagkanta inak anwang. Jakmot makita kun ka anabanok ka. Idinto ta nakita nga adayo. Amas nadagdag ti inawit mo. Ngam ni kabalyo. Ad-adda dumagson ti awit. No reklamo ka reklamo inak anwang. Kasta anak ko anwang. Kasta ti kanayon apanunutam. Iso akayat ko ti agkanta inak anwang. Saka Sara ipos ken rupa. Saka Maya ti kantam anak ko ipos ken anwang. rupa. Ay na, imbaglakit din tadadagi tataraken mo akatulungam lakay. Tapno makalako ka kadagiti nateng mau. Uwan nga ron. Kasanungatan no awanda. Ay narikat madadaan lagi tinateng. Saan ama ilako? Ay na, sapay adumanan ti inak ilako intun bigat. Sapay lako mata mailakom aminan. Lakay. Makaturturog ako. Maturog tan. Tani masapa ak paili intun bigat. Unay matan ti kastoy. Nagsapadak arining bakit akaldeng. Papanan nyo aya. Mapan kami jay ilay. No kasta. Agla ko manan nila kay Amson itinateng. Wan. Adumanon tinadagsan nga ipawit na kanya. Kabalyo, intayon. Wan. Sumarunuak. Jakpay nakamurmuray. Kita nuang.
awan tim babaklay kanyak nila kay Amson. Naimbagpaikan ka. Siyak, mano-mano na sako akamuti kan patatas tim pabaklay na. Magmag na aklaon. Kabalyo, mabalin ka di, ngayon ton makadanon ta, iti katangaan ti kalsada, katulungan nakmet ang mga wit, kadagitim baklay ko. Jak kaya. Sige, mutan itapay lang amin, kat marik na akong tibanog. Jak ngarod kayat. Di mo ipilit. Ano sam nga awitan dagita kargam. Kinan mo amin, dagitero at abalon ta. Pasensya kan. Awanen tinabati aparakun ka. Pati danom, inibos mo. Ininom ko amin. Makain-inumak ngamin. Oo na yan. Siyak anagimat itinadagsan. Awan kanan kandanom nga inumag ita. Aganos ka. Intayon, luang, kabalyaw. Tanalakok amin ng dagiti natang nga inyag tayo dito'y ilay. Hey! Nak. Apay ngayon, luang. Di ka mo tumakderay. Na. Hey! Ay, tumakder ka ditan. Tada, agawid tayon. No di ka tumakder, saplitan ka. Bakot akalding, kitaom dagiti sumungat. Payakas jay ninwang. Kasla di namat kayatan timagna. Isupay tinauden. Huwag nga agpaiso. Apay ngay. Ne. Nakidamoton iti dalan. Ay, uwan nga paiso. Nabannog nga ta. Ngam, kaasimot ninwang. Dayjay, ukudan nila kay Amson. Kat, nay, umaydan. Kasi kamat, huwag anak ko. Tagsakit kan. No kumat at tinulunga ka ng bagkat kadagiti na dagsan akargana. Saan kumaan na parigat iti husto. Kat saan akastoy tinapasamak kan kuana. Sige, anak ko anuhang. Tamang kita akiti root akanam. Daytay mangpapigsakon ka. Agpatulong ak. Kadagiti kakayam tayo adingwan. Dala kay Amson. Uray siya. Tumulong akmat. Kasaritak dagiti gagayam ko ang maisarong dito'y ayan tayo. Tatumulong dangag sapul iti ruot ang makaagas. Matayaksan. Inak Ay, saan anak ko anuang? Saan ka pa'y amatay? Ay nalakay. Una yan. Di mo pa'y kaasyan mo't ninwang. Gaputanwang kanayon mo apagawitan itinadagsan. Ay, uray nuwang. Mabannog mo't iti husto lakay. Ay nahun nga ron bakit. Mamiris ko itan. Iso aday jay. Napan ko pinakan iti ruot nga mop ang makatulong kan kuana. Tapno na daras a pumigsa. Ay, di ka aglablabos lakay. Ay na. Tano matay ninwang. Awanan di katulungam. Ay, huwag nga ron bakit. Kunak, ano ka ba ilan na ti kadagsan ti impaawit ko kan kuana? Ay, masapol ang makainan na iti husto ninwang. Kan agpaimbag pa'y. Sakbay apagawit manan iti naten. Ay, sana balay. Tadamat ni kabalyaw, akatulungak.
Hanggang kinunam idi nga adayo ang napigpig sa ninwang. Wen, puno dayta. Ang mga numabaybay am tumanan ni Kabalyo. Kat maipada ken ninwang. Saan? Sana mapasamak dayta bakit? Nasken nga iwanam idalakay. Taisuda ti katulungam. Di ka makapan ijay ile. No awanda. Bakit? Kita ninwang. Napigsan. Ungag pa'y sulakay. Ay na, ang masapol nga ginanapay, lakay. Wen, apmo. Saan abalin abas siti mailakom anateng. Basta saan mo't maparigat iti husto dagiti taraken mo. Takaasida. Padamot idang agbibiyag dito rabaw ti daga. Wen ka day. Ken kanayo nun nga kakida iti Frisco. Ken nasustansya aruot. Tapno na pigsada akanayaw. Sipod idin o Bing, inaywanan anaimbag nila kay Amson, dagiti tarakenda nga ayo. Dang runa da kabalyo kanwang, taisuda ti katulungan na amapan ijay ili. Isuda ti mga wit kadagiti nateng nga ilako na. Naamiris nila kay Amson, asaan anasayaat nga abuswan na iti trabaho, danwang ken kabalyo, gapo tanumatay da, awanen katulungan na. Bueno Bing, ditan tinaggibosan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.